Naruay pay at tablon tinara na abandonar. Iti paset na ti baay likwan abra na sarakan. Dagiti taga DENR. Detalye ni Bridget Mayor. Sinublian dagiti pan nakabagi ti Department of Environment and Natural Resources. Ken pulisya ti lugar ang nakatiliwan dagiti dua abagon ang nagkarga ti ginasut at tablon tinara. Nakita dati naruay pay anara ang nakapenpen ken naabandonar iti nasina-sina adiso iti bantay ti barangay Nalbuan Likwan. Kuna ti DENR karaman dagitoy iti natiliw idi Domingo. Ket city side ti DENR magpatulong meta ti local government unit kaya we cannot do this alone. So siguro hopefully we can talk heart to heart with our mayors. Maalarma ti DENR, gapo ti mapaspasamak nga illegal logging iti baay Likwan. Kas nakita dagiti miyembro ti investigating team, pupuoran dagiti illegal logger dagiti bantay nga addaan mula anara. Nalukay kano ti panakaipatungpal ti ili ti lapat. Wenno ti paglintegan a pinutar dagiti elder tapno masalakniban ti natural resources ti maysa a lugar. Tinakamamak ket ti agbalin nga epekto iti komunidad no sumangbay ti didigra. Ket apay nga dito yung mga banbantay nga ada patak-patak nga puor. So nakita nga di mga puon-puon gayam tinara ti puuran ta. So this is very alarming. So nga talagang dati immediate action mi. Pinadas nga alayan ti news team ti takder ti mayor iti ili ti baay Likwan. Mainaig iti issue. Ngem ti kano abogado na ti Mang Ted ti statement. Siguro, nagpaplag ko ni abogado, so ang putak ko nila, isakto ti Juan, mga ilawlawagan ko na nangot, ma'am. Agdagop ti 470 apidaso ti tablon ti nara, dagiti na recover iti Likwan iti Kalman, kinostodjar daytoy iti Penro DENR. Bridget Mayor, Balitang Ilocano.